Tervist! Mina Martin Õunap, olen TEHIK-u peaarhitekt ja on au olla siin teie ees laval. Kui paljud teist Digital Hubil käisid, Telia Digital Hub, mis oli siis koos MKM-iga koostöös, seal oli üks väga huvitav esineja, mis ta perenimi oli? Nicole Perloff, kes on New York Timesi küberjulgeoleku reporter. Kui vähegi võimalik, soovitan tema esinemist vaadata järgi, kui ma ei eksi, siis Digital Hubil on, või Telia Digital Hubil on see võimalik. Ja miks ma temast alustan, on see, et ta tõi väga huvitavad teemad fookusesse, kui sinnamaani veel võib-olla mõningatele kihtidele ei olnud selline küberjulgeolek või küberteemad olulised paistnud, siis peale tema esinemist ma arvan, et said saalis kõik oluline on küberteema. Ja kui me vaatame, mis on aastatega toimunud, siis aastast 1999 mõõdetakse turbeprobleeme. Ja kui me vaatame, siis ajapikku on see aina huvitavamaks läinud ja aastal on ju 2024 on see 29 000 CV-d, mida on leitud. Aastal 1999 oli see 321 ja see on nüüd üks osa, mis on meie elutempo üks põhjuseid, et kui siin enam sai räägitud, et kui me loome mingit tarkvara, siis on väga oluline luua sinna ka juurde kogu see muu maailm, et me suudaksime nende probleemidega vajadusel kiirelt tegutseda. Ja siis lisaks on üks teine tabel, mida siis vaadatakse aastast 2019, on probleemid, mis on mida ei teata, on Zero days on nad inglise keeles, ma ei tea, kuidas seda eesti keeles öelda, et siis on 0 päeva vead. Ja järjest rohkem, kui alguses kunagi olid fookuses lõppkasutajaseadmed, et lõppkasutajad saada enda fookusesse ja teda kiusata, siis tänasel päeval on see enterprise ehk ärikihtide osakaal järjest suurenenud ja see on nüüd see, mis mõjutab meid ka igapäevaselt, et ukse taga meil käiakse koputamas, TEHIK-us ka püsivalt ja need on need probleemid, mida me täna ei tea. Ja siin puhul me saame ainult loota, et me suudame õigel ajal jälgida ja õigel ajal järeldusi teha, et kui meie kas logilahendustest või monitooringu lahendustest tulevad probleemid välja või mustrid, mis ei ole just igapäevased, et siis me saaksime ka need ilusasti pildile. Ja mis me TEHIK-us täna teeme selle jaoks, et enda elu natukene paremaks seada? Täna on meil üks oluline asi saanud tarkvaraarenduse põhimõttesse. Kui sa tuled teed TEHIK-ule tarkvara, siis sinul on ka kohustus anda üle tarkvara komponentide loetelu. Ehk siis inglise keeles Software Bill of Materials ehk SBOM, see on ka see, mis Tarmo palus, et kui te midagigi kaasa võtate siit, et siis vähemalt võiks olla see sõna SBOM. Et ta annab meile hea võimaluse kogu tarneahelat jälgida, mis on probleemid, kas on probleemid, kus süsteemides üleüldse mingisuguseid tükikesi kasutatakse. TEHIK-us me oleme endale leidnud ühe sellise toote nagu Dependency Track ja tema puhul on üks tore asi see, et kui me ühe korra sinna tarkvaraarenduse käigus loodud SBOM-i kõhtu söödame, siis tema jääb seda püsivalt silmale hoidma. See tähendab seda, et isegi kui mul täna aktiivset arendust selle tarkvara puhul ei ole, siis sellisel juhul, kui tekib mingisugune turbeprobleem, mida teatakse, siis see on see töövahend, mis toob selle meile pildile. Ja hea näide oli see Log4j, mis Tarmo tõi välja, et Log4j puhul, kui täna tuleks uus Log4j välja, siis tegelikult TEHIK-u Dependency Trackist me suudame välja võtta kiirelt, kus koha peal meil seda teeki on kasutusel ja milline on see mõju meile sellel hetkel. Ja üks huvitavam asi, kui me Dependency Tracki käima paime, ta oli siis veel alles tegelikult POC-is, ehk me tegelikult katsetasime teda ja me söötsime sinna sisse ühe täiesti uue lahenduse SBOM-i. Ja kui me vaatasime 3 kuud hiljem sellele otsa, siis kahjuks olid seal juba päris mitu 7,5 pluss veaga turbeprobleemi. See lõik oli siis 3 kuud. 3 kuuga oli maailm nii palju muutunud, et need komponendid, mida me kasutasime, olid tegelikult selles staatused, et me ei tohiks minna nende komponentidega toodangusse.
Kui meil sellist töövahendit ei oleks, siis tegelikult meil sellised murekohad ei tuleks pildi peale. Lisaks, mis me oleme teinud, et alates 2018 tegelikult TEHIK räägib mikroteenustest. Ja see on selle jaoks, et meil oleks ühtne arhitektuur. Et mida kirjum on see tarkvarade muster, mida kirjum on see maailm, mida me peame haldama, seda keerulisem on üheskoos laeva edasi sõuda. Mida rohkem me suudame ära standardiseerida ja sarnaseid mustreid kasutada, seda lihtsam on meil probleemi hetkedel ka üheskoos liikuda edasi. See tähendab seda, et kui meil on sarnased mustrid on töövaldkonnas, tervisevaldkonnas või sotsiaalvaldkonnas kasutusel ja nendes komponentides või nendes lahendustes tekivad mõned probleemid, siis see tiim ei ole üksinda nende probleemide ees. Ja me saame kõik üheskoos toetada meeskondasid. Ja ka mikroesitluskihid on TEHIK-ul fookuses olnud, et alates 21-22 TEHIK tegelikult loob ka mikroesitluskihti, täna siis 24. aastal juba järjest laiemalt, 21 aasta me võtsime tegelikult ühes valdkonnas selle teekonna ette. Ja see on jälle üks hea viis, kuidas ka selliseid turbeprobleeme fokusseerida või nii-öelda, et kui me loome süsteeme, mis ei ole tugevalt monoliitsed, siia meil tekivad mingid probleemsed kohad välja, siis me saame tegeleda nendes kohtades, kus on sellega vaja. Et kui me võtamegi selle Log4j näite ja ta on meil ühes monoliidis kasutuses ja meil on vaja see monoliidis ära uuendada, siis seal puhul on see probleem, et kui ma lähen selle monoliidi kallale, siis ma pean selle lansseerimise hetkel ka valideerima, et kõik ülejäänud maailm jäi sinna seal monoliidis tööle. Kuid kui ma olen sellistes mikroarhitektuuri lahendustes ja ma näen, et mu Log4j on ainult 10 teenuses 2 kasutusel, siis on mul võimalus need 2 teenust ära uuendada ja kõik protsessid, mis seda 2 teenusega kokku puutuvad, need üle valideerida, ilma et ma seda ülejäänud maailma puutuksin kokku. Ja see on võib-olla üks võitudest, miks siis vaadata üleüldse mikroesitluskihtide poole, back-end teenuste poole, et see aitab natukene ka endal elu tulevikus paremini juhtida, et ei pea kogu maailma korraga parandama, vaid saab seda tükikaupa teha. Ja tegelikult oligi, et kui me see 2018 liikusime mikroteenuste poole, siis meie esimene selline valdkond näitas, et see on võimalik ja alates 19 ja 20 me oleme siis üle maja seda mustrit järjest rohkem survestanud. Ja täna minu teada meil majas ei ole ühtegi aktiivset arendust, uut arendust, mis siis oleks monoliitsele lahendusele loodud. Et pigem me oleme alati mikroteenuste peal ja katsume siin ilusasti ka oma partnerit kuulata, sest ka mustrid arenevad ajas. Ja nagu Schmidt tõi välja, et nemad on siin samamoodi see aasta kaardistanud, et mis oleks need baasteenused, mida siis mitte ainult koodi tasemel jagada, vaid mida ka teenuse vaates jagada oma vahel. Ja täpselt sama tegevus on ka tegelikult meil TEHIK-us täna käsil, et me näeme, et see koodi jagamine on tore, ta mingis osas isegi toimib, ta vähemalt toimib nii palju, et see on viis, kuidas meie partnerid saavad vaadata, kuidas mingit lahendust on tehtud. Nad ei ole võtnud alati otsa seda kogu koodipagasit, vaid on sealt osisid võtnud. Aga veel suurem võit tekib meil tulevikus siis, kui sellised ühised protsessid me suudaksime luua päriselt taaskasutataval teenustele, et nagu siin toodi välja kontode haldus, kasutajaõigused, ma lisaksin sinna juurde võib-olla klassifikaatorid, XD-ga suhtlemised tahapoole, et kõik need on sellised teenused, mida saab vaadata üldisemana. Et me tegeleme täna selliste kaardistamistega, meil on ka üks valdkond, kus koha peal me tegelikult toome juba siis üle 2 erineva andmekogu baasteenused kokku, ehk me saame pokkida, kui meil on 2 erinevat andmekogu, kuidas seal siis see muster toimib, et kui nemad kasutaksid üldiseid baasteenuseid. Me loodame, et sellega läheb hästi, mina isiklikult usun sellesse ja ma usun, et see isegi on võimalik üle riigi, aga sedasi üle riigi sealt kohe tegema hakata ei ole mõistlik, sest me tegelikult ei tea kõiki vajadusi ja niimoodi vaikselt, kui me altpoolt ülespoole tulema, siis me näeme need probleemsed kohad ka ära, kui juba 2 süsteemi hakkavad kasutama, kui juba 3 või 4, et mis on need standardikohad, mida me peame parendama. Ja kui me vaatame veel tuleviku poole, et siin slaidi peal on välja toodud NIS2, et ma olin üllatunud, et ükski minu eelkõnelejatest NIS2 ei rääkinud,
aga ma näen, et see on üks asi, mis hakkab meie valdkonda ja meie valdkonna partnerid kõige rohkem mõjutama järgnevatel aastatel. Et täna küll NIS2 Eestis ei ole veel vastu võetud, me liigume sinna suunas, et seal on natukene sellist teadmatust, et mis osas me teda rakendame, aga me vaatame sinna NIS2 sisse, mis on direktiivis kirjeldatud, siis me juba natuke jääb sellist tunnet, et kuhu poole me liigume. Ta küll täna ei ütle otse välja, et me peaksime liikuma sellise zero trusti ehk nullusalduse või siis usaldamatuse poole, küll aga on näha seda NIS2 juba sees, et tõenäoliselt kui see NIS3 poole jõuame, siis me jõuame ka sellise asja nagu zero trusti peale. Ja zero trust on üks teine sõnakombinatsioon, mida ma palun teil kindlasti siit kaasa võtta, et sinna suunas me tulevikus peame järjest rohkem liikuma. Mis see tähendab? See tähendab seda, et minu lõppkasutaja on alati valideeritud ja kui minu lõppkasutaja tuleb minu teenust kasutama, siis ükskõik, mis seal tee peal on, ma saan alati kindlalt valideerida, et see on see lõppkasutaja. Ja kui me täna vaatame meie XT infrat, ma julgen öelda, et XT ei ole loodud selle jaoks, et ta oleks zero trustiga 100% kooskõlas. Ma ei ütle, et ta ei võimalda seda, ta kindlasti võimaldab seda, aga need põhimõtted too aeg olid natukene teised, kui nad on täna. Ja võib-olla siin tuleb hakata vaatama, mismoodi me oleme oma teenused üles ehitanud, et mismoodi mina, kui ma üle XT endale pakun teenust, saaksin olla valideerida, et see kasutaja, kes seal siis ütleme, kas SMIT-i poole peal või Kemiti poole peal on, et see kasutaja on ka päriselt see kasutaja, kes ta väidab, et ta on. Zero trusti põhimõte on see, et ma ei usalda ühtegi võrku. See tähendab ka seda XT-sisest võrku, mis on ilusasti sertifikaatide kaudu enditud, ma ei tohiks seda usaldada tegelikult nii, nagu ma täna teen seda. Aga see on zero trusti puhul ja tõenäoliselt see on asi, millega me saame, kui mitte 24, siis 25-26 aasta kindlasti tegelema hakata. Tehikus me võtame ta järjest rohkem ka fookusesse, sest et zero trust on üks hea viis, kuidas maandada mõningaid turbeprobleeme. Ja kui me tervishoidu uudiseid üle maailma vaatame, siis siin on aeg-ajalt olnud neid, kus koha peal mõnest tervishoiuasutusest on andmed lekkinud, mõnest haiglast ehk on siis tervishoiuasutusest. Et ma julgen öelda, et kui nendes punktides oleks olnud nullusaldus rakendatud, siis tõenäoliselt neid uudiseid ei oleks maailma peale laiali läinud. Ja mis on veel tehiku arhitektidel laua peal, on selline huvitav asi, on mittefunktsionaalsed nõuded. Et isegi kui me partneritega esimesel kohtumisel saame kokku, räägime, kui oluline on neid nõudeid jälgida, me teeme isegi nende tehniliste inimestega kohtumised, kus koha peal me vaatame punkti haaval nõuded üle. Kõik osapooled, sealhulgas ka arendajad, saavad aru, miks on oluline neid jälgida. Aga see hetk, kui me jõuame nüüd sinna punkti, kus koha peal on vaja meile midagi üle anda ja me hakkame valideerima, mis see asi oli siis, mis meile üle anda, siis me jõuame järeldusena, et aga meie nõuded pole siiamaani rakendatud. Ei oska öelda, miks see on niimoodi. See ei ole ühe arenduspartneri küsimus. See on arenduspartneri sees, on erinevad tiimid, ühe tiimiga on hästi, teise tiimiga on probleemne. Ja ausalt öeldes pole ka hästi aru saanud sellest ärimudelist, sest sellepärast, et kui sa mulle tarnid sellel hetkel üle midagi, mis ei vasta meie nõuetele ja meil on olnud sinuga ennem kohtumine, kus me vaatame kõik nõuded üle, siis nende töödest mina enam raha maksta ei taha. Et need on need asjad, millega siis peab partner ise hakkama saama ja see on kulukoht partnerile, selle asemel, et kohe oma tööd teostada niimoodi, et need vastaksid meie nõuetele. Selle murega me vaikselt tegeleme, ausalt öeldes ma loodan, et siin aeg lihtsalt parandab. Ma näen seda, et kui me üle riigi jõustame rohkem selliseid üldiseid nõudeid, ehk me saame tehiku mittefunktsionaalsed nõudeid järjest õhemaks, üle riigi nad laiemaks, siis sellisel juhul tekib ka partneritel parem teadmine, mis on see, mismoodi ma pean midagi tegema, et riik oleks rahul. Ja ega ei saa pilvest ka mööda, et kui kunagi hakati pilvest rääkima, seda 5, 6, 7 aastat tagasi isegi, siis oli seal esimene mõte oli see, et me tahame liikuda, aga äkki me saame ka sellega kulusid kokku hoida. Siis täna aastal 2024 me oleme nii palju targemad, et tegelikult kulusid me sellega kokku ei hoia. Küll aga
me saame sellega väga palju asju ära standardiseerida, me suudame sellega tõsta enda jätkusuutlikkust, sest mida rohkem me kasutame standardseid komponente, seda paremini me suudame neid lansseerida, seda parem on meil võimalus abi küsida, kui meil on probleeme. Ja ma isiklikult näen ka seda, et kriisiolukorras on pilv üks hea viis, kuidas asju paremaks saada. Et Eesti on lihtsalt väikene koht ja kui me vaatame seda väikest kaardikest, mis meil on, kuidas meie andmekeskused, elektrivõrk, side on üles ehitatud, siis mina oma peas ei suuda seda kokku panna, kuidas me jääksime edukalt toimima saartalituses, kui meil on ka sõjaolukord. Ma pigem näen siin probleeme ja täna mina isiklikult sooviksin, et minu kui isikuandmed oleksid võimalikult kaugel Eesti Vabariigi andmekeskustest, kui selline olukord peaks juhtuma. Aga see on minu isiklik, et riigil on kindlasti siin üleval pool targematel paremad mõtted ja vaatame, kuhu me sellega edasi jõuame, mis see õige viis peaks olema. Võib-olla on mingid hübriidlahendused, võib-olla kuskil on siiski vajadus sellist saartalituses toimimist tagada. Ja kindlasti, mis me näeme, kui me pilve poole liigume, et siis järjest vähemaks jääb seda osa, mida me ise peame tegema. Et hea näide, andmebaaside haldus, täna kui sa läheb mõne pilveteenuse poole, teed 3 klikki, sul tuleb hallatud andmebaas, vähe sellest sa valitsin ühe linnukese ka, et sa tahad, et oleks sul haila-vaila üle mitme regiooni või mitme zooni. Seda meie täna oma majas ei suuda teostada. Aga murekohaks, mis on selle pilve puhul, on see, et need teadmised, mida täna meie tööjõul on, et need jäävad natuke vajaka. Sellepärast, et meil on hästi palju seda vara kaasas, millega me peame täna tegelema ja samal ajal loota, et inimesed kõrvalt õpivad midagi uut ja innovatiivset. See on ka selline natuke pahatahtlik. Et ma näen seda, et kuidagi on vajadus leida inimestele aega, et kogu selle taakvaraga tegelemises peab jääma X hulk aega, et vaadata ka uusi teenuseid, ma ei tea, tegeleda AWS keskkonnas õppimisega, tegeleda Microsoft Learnis õppimisega, et need võimalused on täna kõik olemas, aga et see aeg on üks kriitiline osa, mida on keeruline leida. Ja tehisintellekt, et kahjuks peab tõdema seda, et meie riik ei ole nii rikas, et me saaksime maa peal mudeleid jooksutada, selliseid mudeleid, mis meid abistaksid. Ja samas, kui me liigume tehisintellekti vaates pilve poole, siis tekib teine küsimus, aga mis saab vendor lockist, et me jääme ühest pakkujast sõltuvusse, kuidas tekib meil võimalus vahetada pakkujat, et ongi, kas me läheme Copiloti poole, OpenAI poole, või Gemini poole, et mis meil veel siin on, pilves pakutav mudelid, et ma ei saa oma äriprotsessi ühe pakkuja peale üles ehitada ainult. Ja see on võib-olla see küsimus ka, et kuidas juba võimaldada seda, et vastavalt hanke tulemusele või vajadusele ma saaksin neid mudeleid alt vahetada. Ja väga oluline on vaja ka aru saada sellest, et tehisintellekt teeb väga erinevaid asju. Et meil on koodikirjutajaid, need on need, kes abistavad meid IDEs, isiklikult kasutanud seda, ma usun ka, et TEHIK-us on mitmed inimesed, kes kasutavad AI abi, et oma koodi kas siluda või paremaks saada. Siis on keelemudelid, kes abistavad meid mõtlemisel või siis meie mõtete korrigeerimisel, nende silumisel. Ja üks osa, mida ma näen, mida me järgmine aasta kindlasti TEHIK-us võtame ja katsume rakendada ka ML-id, et meil on mõningad valdkonnad, kus koha peal me saaksime mõningaid riskihindeid arvutada võib-olla mõistlikumalt, kui me seda täna teeme algoritmipõhiselt. Ja üleriigilised teenused, need on meile sellised südamelähedased, me ei saa mööda ega ümber nendest, TEHIK-us me peame nendega arvestama. COV-SSO on siin selline keskseks kohaks saanud, ma ise usun, et riigil on vaja mõistlikku SSO teenust, selle jaoks, et ühtlustada teenuse kvaliteedi, tarbimist. COV-SSO kindlasti peab natukene arenema ajaga kaasas just, et vajadused, mis kohtades ja kuidas me seda kasutame, ei ole enam sellised, nagu me võib-olla tegime autentimist ja autoriseerimist 5 aastat tagasi.
et järjest rohkem liiguvad kasutajad meil äppidesse, miks mitte ka leida viis, kuidas äpis rakendada juba COV-SSO-d, tõesti, kui see digikukru tuleb, siis see on üks oluline koht, kus koha peal saaks kasutaja iseenda andmeid hoida, rakendada ja juba seda siis läbi riikliku autentimisteenuse. Ja miks mitte tulevikus ka COV-SSO-d laiendada laiemale seltskonnale kui ainult riik? Et kui me tõesti oleme loonud riigis ühe sellise toreda teenuse, mille kaudu on hea valideerida isiku identiteeti ja ka hallata tema sessiooni, et ta on päriselt see isik, kes ta väidab, et on, miks seda mitte laiemalt siis rakendada ja miks mitte ka jõuda COV-SSO-ga sellesse punkti, kus koha peal ta ei ole meil ainult RIA andmekeskustes, vaid et ta on ka erinevate majade juures käimas. See annaks meile selle võimaluse, et kui meil tõesti ühe andmekeskusega või siis RIA andmekeskustega midagi juhtub, siis on ta ilusasti ka juba mujal olemas ja toimiv. Ja miks mitte ka seda avalikku pilve panna. Ja huvitavad teemad kindlasti on postkast ja pääsuke, mis on meie jaoks natukene veel õrnalt tume, mida me õpime tundma. Postkasti teenuse peale me peame liikuma päris mitmes lahenduses. Pääsukese me saame ka enda ühes valdkonnas sisse tuua ja sealt me hakkame seda kogemust saama. Ja siin ma loodan, et me saame ka tagasisidet anda RIA-le, et mismoodi või midagi oleks paremaks vaja teha. Ja kõige magusam asi on Veera. Me ei pääse ka sellest ümber mitte kuidagi, sellepärast, et kui me juba lähme sinna teed mööda, et Eesti on mikroesitluskihtide peale ehitatud ja ta annab meile võimaluse oma teenuseid Eesti peale tuua, siis ei ole mõeldav see, et nad näevad teistsugused välja või täiesti teistmoodi, et pigem me peame selle kasutaja kogemuse ja mugavuse suutmine riigi kuidagi ühtsena hoida. Ja siin on Veeral väga suur võimalus, ma ütleks, et uuesti tuhas tõusta, saada fookusesse aina rohkem. Homme on TEHIKus TEDi infopäev ehk TEHIKu disainisüsteemi infopäev. TEHIKu disainisüsteem saab ühe aastaseks ja see on üks viis, kuidas me oleme siis enda majas Veerat rakendama hakanud. Ja suured tänud! Aitäh, Martin! Esimene küsimus on selline, et ma kujutan ette, et kui ma nüüd viskaks selle keset saali, siis tuleks siin keskmise suurusega kõrtsikaklus. Aga ma küsin siiski seda sinu käest, et kust maalt lõpeb monoliit ja algab mikroteenus, arvestades, et kasutajaliides on eraldi? Sellele annab hea vastuse üks selline piibel nagu domain-driven design. See on üks asi, mida kui mitte allpool, siis vähemalt arhitektid peavad olema lugenud. Ja see disainimise hetk on hästi oluline, et kuidas me disainin süsteemi alguse poole peal. Ja see ei välista seda, et ma võin hakata mingi teenusega monoliitselt liikuma ja vajaduste kasvades ma suudaksin teda tükeldada siis mõistlike suurustega. Hea mõte on see, et ühe äriprotsessiga tegeleb üks teenus. Et ma ei laienda seda teenust nii palju, et ta tegeleks väga erinevate äriprotsessidega. Me oleme TEHIKus seda üle elanud, me täna tegeleme selle probleemiga ühes mikroteenuste projektis, kus koha peal läks muster natukene kõrvale sellest, mis on parim praktika. Siis 2 sõna, service mesh ja küsimärk. Jaa, service mesh, ta oma olemuselt ju on mikroteenuste arhitektuuriga ilusasti kokku käiv. Nüüd on küsimus see, et mismoodi ma service meshis on see, et kuidas minu päring jõuab õigesse punkti, kes seda teenendab sellel hetkel ja selle jaoks on erinevad töövahendid, mis siis võimaldavad seda kihti juhtida, kontrollida, annavad võimaluse mul juba siis seal maailmas, kui mul ei ole oma mikroteenuste vahel krüpteeringut loodud, annab ka selle võimaluse juurde siis selle platvormi poole pealt. Et kas minna service meshi teed mööda või minna mõnda teed arhitektuurilist mustrit, ma arvan, et see on pigem siis selline projektimeeskonna ja arhitekti otsus. Et siin ei peaks äkki olema riik see, kes ütleb, et me nüüd liigume ainult service meshi poole. Oma olemuselt võiks ju service meshina vaadata tegelikult X-teed natukene. Et see... Küsimus on veel, aga aeg on otsas. Nii et tänud sulle ja ma arvan, et koridoris püüdke kinni ja küsige küsimused uuesti.